ហើយក៏បានចម្រើនពរបញ្ជាក់ថាពីម៉ោង 7:00 ដល់ម៉ោង 6:00 អាត្មាក៏ទទួលតាមម៉ោងខ្លួនកាលៈណាក៏ព្រមទទួលហើយដោយឡែកខុសមកពីអាត្មាទេញោមម្ចាស់គាត់រៀបចំពិធីម៉ោង 5 ត្រូវហើយម៉ោង 4 ដល់ 7:00នាទីញោមម្ចាស់ផងទេអាត្មាម៉ោង 4 ហ្នឹងអាត្មានៅតែកែនោះទេណែនៅខាងខេត្តតកែវទីរួមខេត្តពីព្រមមានកម្មវិធី ตัวคืนคลาสให้วัดอารามคลาสទៅធ្វើកម្មវិធីកឋិនត្រង់អាត្មាឡើងរត់យុទ្ធក៏គាត់ទេតើអាត្មាថាប្រហែលជាជាង10 នាទីដល់ 20 នាទីមុនមកដល់ហើយហើយឥឡូវនេះគឺម៉ោង 5 ហើយណាបងណាប្រាំទៀងហើយប៉ុន្តែ 5 ទៀងហើយណា 5 10 7 នាទីហើយអញ្ចឹងម៉ោង 6 ប្រមួយអីទៅចប់ពធទេសនាណាយងចាគាត់រៀបចំចាត់ចែងពិធីណាបូជាសពអីយ៉ាងណាតាមដំណើរទៅទេពេលថ្ងៃអីចេះគាត់នឹងមិនសូវមានបរិស័ទអត់អីណាយងចរគ្នាដែរប្រមាណច្រើនដែរបើឡើយយងទុកយុគអីទៅលោកភ្លៀងទៅអត់មិនដឹងយកណែណែហើយនៅខែភ្លៀងផង ពីម្សិលមិញយើងទៅថ្ងៃយើងចាទៅថ្ងៃហ្នឹងព្រោះម្សិលថ្ងៃទេសនាបំសតអាត្មាមកយកនេះកອບតបនខ្មោចទៅមិញមកឡើងចង់ដោយខ្មោចទៅហើយអឺហ្នឹងហើយពីម្សិលថ្ងៃហ្នឹងទីនៅខាងភូមិកោកទៀតអញ្ចឹងយល់មែនអឺកោកទៀតជាប់ទៅ 5 8 បំសតដែរទីដូចជាម៉ោង 3 យើងម៉ោង 3 ជាងតិច ហើយក៏ចប់ស្ទងម៉ោង 4 ជាងតិចណាស់ដើម្បីយកអាពេលហ្នឹងមកបបរណាចេញភាសាយល់ទេពួកថ្ងៃ10 5 កើតខែសុចនេះជាថ្ងៃដែលពិភពសង្ឃក្នុងពុទ្ធសាសនាបន្ទូលនេះព្រះអង្គបបរណាចេញព្រះវស្សាចេញថ្មៃចេញរួចហើយពីម្សិលមួយថ្ងៃហ្នឹងថ្ងៃ15ហ្នឹងសង្ឃធម្មទេបបរេមិទិដ្ឋេនវាសុទ្ធេនវាបរិសង្កាយវាវត្តតំតមាញ់ ไอ้ยาสมันตาลูกกำปังปาเตียยะปัสสันตาปะเดกะสามีเต็งปรอยมาไพอังหอบตุยก็ตามบ่อุยตรัสตามทวีก็จังอย่างเต็งประวัติศาสตร์หายๆได้จังจังก็ถ้าเรียนครูคลุ้นเนี่ยเต้ากาตกไอ้นําภาษาบ่จังได้กาตกจังน้องเฮ็ดโยมคลั่งก็ถ้าลูกเรียนบ่เต้าหน้ากาเต้นําซา เคยลูกเต้าเว้ยนี่จะมาเอาไอ้ใหญ่ๆนะลูกมึงสาอัปปรสาสปอลปรางอีกทีเธอกินนั่นดังเออแกเนี่ยกรรมจะบากันวินัยอีดังไงเพราะนั่นก็เจ็บเจียงลูกก็เจ็บอย่างเจ็บเจียงก็สอบว่าแกเราต้องเลยเจ็บแกก็แต่ลูกนั่นตัดภาษาให้ลูกตัวหน่อยไหมเจ็บทำไมโยมจ๋าทำไมเจ๊ะเอ๊ะลูกนั่นตัดภาษาบ้างไหมไม่ลูกนั่งลูกตัว มาโดยเป็นตอนเคยแต่ได้ภาษาเกี่ยวเอาปูให้โยมโยมจ๋าจ๋าจ๋าจ๋าเป็นดูวินัยที่มนต์เอาไว้จ๋าได้เปลี่ยนภาษาพิฆาตสังนั้นกำลังจะอัดเมียนสัตว์ตัวอาในสังกะลิบย่ำอาในสังกะพันในโยมสมองเพื่อไปกินลูกนั่งลูกอัดเมียนสัตว์ตัวผู้ได้อะไรสักได้ภาษาแต่ตอนไหนเอาลูกใส่ได้ภาษาเอาลูกสักจริงอัดเมียนเนี่ยโยมอัดเมียนโตไปทุนอย่างนี้จึงเหมือนเปิดไปเจ็ดทุน นั่นไงเป็นมาสั่งไงเราเนี่ยก็มาสนใจประกอบเทศนาปนสอบได้อายุประมาณปองปรองหกสิบน้ำนะจะคือน้ำหมดปอนประมาณ150ให้เราเยี่ยมมาปีปอนดับผมไว้ยังอายุปัดหกสิบน้ำใจเมียนกอนนั่นก็คือประมาณมวยรูปยังโยมนะเมียนใส่กล้ามโยมใหญ่ตู้ นายใหญ่เมาใหญ่โลนใหญ่ตั้งนายน้องบอลโอนก็ได้นายบอลโอนนี่
con của má con của bôi đài và nè con đời nè ờ nhà mượn tật nà hình bằng tật đó nè ờ mượn tồn nà bằng tồn chẳng nó thằng khỏi đó nè và ôn mong một à ý ổn thời gian chọn chặt chiếm nhé và bằng mượn ra hay nào đó và sạch tục ti buôn mượn sập hà trầy và ti prán mượn văn văn nà pro pro hả nè hay nè và hay chồng trói mượn văn nè một mẹ và ông ấy thấy ông thông thông và ông tới dù của mà nói chuyện đọc ngắm á chàng nặng ti của mà nói liền á sống á sống bắt á chàng đọc nạ bờ nâng nghe nên ấy dùng bờ lâu ca nghe mặt thật bờ chụp dừng bên ca nghe ấy tê đi cổ thôi đâu thờ ca ấy thì chôn đoạt ấy xung bố á mình bắt đi ấp của ba ấy đã tê nhung còn chào sật thùng thùng hơi của ba tình đầu tôi nâng bàn của ba của nó nâu miền bà ấy chân tư của ba mưu tại đó bị thông chạy hơi cứ cực trôn luôn ai bàn hơi mấy tì đọc tùm bay tùm buôn tùm đọc chạy hơi cứ nghe đàn chích kia đô ai lại bà hay nè mấy buôn đọc bà nhờ mình chẳng chẳng mày lại lươn chẳng ấy mà dù dù tình lụt đó sang chiêm nè và tới lại thôi cầm bị thi cái thân nè bà mẹ thôi cầm thi cái thân và thay qua tình dụ chào thôi nè và tha có thể dụng sang chiên này đọc bố tóc con trai chỉ môi luôn tóc ôn luôn mà làm sao ai của má và ta cả đá sang pi á chẳng bao nhiêu mà đi mà sang bay thì chẳng nè chẳng có thấy thì con mười đó mình đều không mày mình không mày nè chả hay nha đây cứ tên về lia ngày đấy hay vẫn toa pi tận đâm chọt tứ từ tisna bom sọt đá đâu thằng xa đang còn lại nè lục ta nó quan niệm chỉ một thật tạo vung nhiều bò đấy nên là vung như cái tê mắt má trong thầy đã nhiều cha quan đặt má tạo vung cha quan má con cha thống ờ tạo vung chọc vung mày đọc cái tê mà bữa thì con điểm vung tê sna con sọc bằng lục tạo vung má tạo vung á tạo vung lục tạo là chẳng mà đấy chẳng mẹ cha má đấy má và cha má tạo vung ai tại quan đâu tạo quan vào lên hay chết thật tha quạt lạp ông ấy nè ở toàn đầu nà đây đầu tràm nằm đây đây đó hay bật ai nâng tới ngài dùng để tên nâng một phương sau bật ai nâng bông tập thân kỳ nè đầu xa lưu nè hay bà hai chi hành cùng hành bật rúi thôi đồng nào tới hay bà sân trên đầu phê riêng bà lúc tới tà lọt màu vinh thì tìm tùng màu phi chiến tùng màu bay ngày xưa làm cái thi cái thần đầu tiên anh nhiệt nhôm nè niềm mong nâu sọc như tí tục xó ông cả sáu niềm mong ngày nâng tác cả ban đầu màu bạc toàn ta để ra cái ngày phi nhiều mắt dương vì cái càng dương đầu thang cả phòng sáu tôi chỉ chiêm bay hồi cả lâu rồi nè con và cuốn được lùng bay mình chẳng bay dương họ thì cái cáo phải chỉ chiêm bay hồi cả lâu hay bà thật tàu máu bay rồi cái lỗ kia chết một con cái lỗ á bà lỗi cái lỗ chia này này chẳng ọt toàn để có chia sài có tên rồi nè anh ấy cứ kê là lia bình đăng chó hay lâu dương tà lê bài hà rong như mà chỗ đó là cầm vị trí quân bọc dùng trong ngày đẹp mình nè dù tùng học lấy cứ vây còn ta là hai đúng không á vây cả ta là thì cô tha bình đô dương là lần đi rồi lư học lư chất lư bài đau mà rồi đến cửa hồ một bà nè mày nè nhớ à lâu bây giờ thật tung chất nó chứ tung chất nè nhớ thì ta lưu toàn tâm thương để dây dụ bà nấy ừ, để có nhầm nạ đừng học sống à học sống nó dây hơi hay nói chăm của mang bàn dây mà mệt mà tù thôi mà mày nhớ dùng lá kia hào giấy thôi một đêm rồi bốn nấy thân ghế dụ thân ghế kia hào tà hay xưa bà dụ mà nấy học chiên hỏi kia hào giấy thì ăn chật mồm dây ai học năng nè mồm ta hai học năng ba kẻ háo là tôi vô tới là chào vậy
đôi ạt má cái hào lục tá hay nha bạn cái hào lục tá ấy của ạt má miền miền châu miền mùi ấy cái hào ông mà cũng thật hỡi nè vô tầm xa mà thấy nè hay là vô đi học ấy cái hào dây thương một cái tuần sâu sự bài chất nè và cái hào con hào cái dế sai ọt mình không tại mới rồi mình mùi quyền ấy cái hào ông hào ấy đừng tâu bài chất vô nè hào chai đứng ngùng đời đáo do khi là ông hào giấy nên được bà vô má chấn mình đu dứt tùng học đi xoan bạc thông một bây giờ cho tao vây tì phi gà vây cả tao lắm nữa mẹ vây cả tao tôi như trong ngày năng chấn nè trời á vây cả tao là con mình đu dứt là tao mà này dây cửa là vô khay chiếc khoa mà ta là vô khay có sắc đài là dương khoa lưu của sông tê xá là nhớ và xong của ông sẽ đây là dụ khai đến cứ ai dụ ọc tư tam rồi giấc và quốc sạp nà nhờ là dụ kịch bớt và quốc sạp ná lưu còn nọc máu trong trăm tuấn treo hồ xa hai là dụ bọc sạp sạp nó là dụ dây dụ ta dụ ma nâng và trúc kia từng ấm nâng kỳ chặt và sạp ai và bánh nó vừa trăng thăm bình luận nước sạp tắt vì xề sau sát đấy cặp bánh để sát để miên thoáng mặt xà nhà hỏi sát đây để chám miên xà nhà đấy cặp bánh để miên thẩm bấy tì muối ạ hà là xà nhà tì pí chi vị tạc xà nhà hỏi tì bấy cam là xà nhà sát miên xà nhà bấy đứng chỉ cương xung quần vậy đó là bên mình đúng nắng là miên chuông thả sát đấy cặp bánh để miên xà nhà luôn thoáng mà xa nhà muối bốc nông xa nhà bánh tài sạc miền à hà là xa nhà chi vị tạc xa nhà cam mà xa nhà hơi đừng thoáng mà xa nhà chắc mình đu dứng sát tay có bánh tài viên thoáng mà xa nhà chắc ai ở thoáng mà xa nhà ca chết kết bị cha nà bọn nát dùng dùng mứa để đi khám tiền mi tiền ba viên sạc bị chết thơ bọn này ở tốt nhưng mà chết nhé lấy lấy mình nuôi dưỡng nhiều mà mình bắt đầu sạp đi bọn ta chư nước rồi vô mai vô ông tụi bè tệ ở lôi ở cạch chạy kia bông kia đập bay bàn lôi vô mai ông tụi bè vì chàng trai là con trai trăm đập bay bàn lôi bàn cắt vô mai ông tụi bè anh ấy đầu xa tại miên khoan mà xa nhà à ương khoan mà xa nhà nó cứ ca tất ca tụi cha là nát ra lên ngay đâm là dương ngay nè miên ở các miền quê mà liên bao đặc biệt khoa tê xa chỉ vật như miền tôi sắp ngay à tay chỉ mùi nâng ổng phúc nẹ tao còn nát mà tay chỉ nẹ còn cao nhanh chấm nhông mẹ nè nhờ tràn tràn miền bình nà cao mà ọt mai ọt ẩu đến miền nè nè mà nhờ miền nè mà mày xoay rồi mọc tròn luôn nè miền nè miền nè nà cứ để thọc tròn không cao thằng miền mai thằng miền ẩu mẹ nè tốt chứ mình miền nè và hạt biên đại na hiện thời chạy nghe tai chạy cầm nát dương nè cầm nát dương ông cũng biết thử được biết đấy và đến dây gửi cầm nát được miền buôn miền cầm nát để ọt mai ọt âu rồi ọt mai trăm biên mai biên âu ít cao ọt khung của món cầm lon cầm lồng cầm nát đến cái âu chua thà âu và ba cái cắt cầm nát nè anh đang bạch biên mai biên âu để vô cao ọt cầm lon cầm món cao ọt cầm món cầm lon khung bình với cho say đó đi cứ tiệt bạch đà chuẩn phục nè ọt miền tổ tây miền tôn tì ra tì nở rút coi chẳng đà ọt miền tôn nở rút tổ tây ấy tích cát móc và môi tình tóc coi coi cằm được không từ bộ cầm nát miền cuốn cứ ăn đẹp chẹt cầm nát chỉ liệp phụ chẹt cầm nát sang xê sẽ chẹt cầm nát nâng áo và ba thì cắt cầm nát các bạn đây mình đưa dư ọt miền nhạc răng rai đi nè miền dù nà khoa hàn đồng miền mai đồng miền âu ấy trời từ miền ở tốt trâu trẻ miên mặt đáy chỉ đẹp bằng cá hơi to phần nào của nó chua đặt mai đó nhớ cái đấy chua đặt luôn mặt đáy tí riêng một phần nắng này thì chăm con thì ăn còn môi nhẹ to tập không quanh phần khốn đó nhớ cái đấy ai xua tha môn đừng câu tâm chết tua tiên bái trâu bao tập tóc mai của màn thế nào mà nhớ tôi phá trăm bằng phê tí nhôm giấy tôi tung rẽ đâu tôi tam bao tí ông hai có tụi tam bao đâu mà đào được đó mà cha mặc lấy cái vô khả cập kìa đó tôi chỉ chết buồn chứ
làm không nói chứ anh em nhau coi vậy chết ta hết chết ta chết ta nhá buôn năm chết buôn năm từ tam tao to cả lao thuê ra mai cùng sung hãy dùng kết quả lời dương ba trăm tháp đầu luôn nè dương tháp trăm tại pi năm trong bọn trọc là dương tháp trở anh của sở mai muốn nó ớt ớt đôi sở mai ở lấy sở mai ở lấy cái tên tập đọc phương nên thay cô bảo tại sở mai muốn cứ tập đọc mà đôi tay mà đọc tại câu cao sở mai mang làm sao ờ tại đọc mà hết anh đây đọc phương ở lấy nè chưa ạ mẹ thay dương nè à mà mẹ điện bé đi còn bạn đây bị thay chứ bà vô là ơ ơ tôn bao đọc mặt tay cho bán ôi thầy chẳng hẹn đầm bay đây đầm bay ai à kiếp đất đau là viên mặt tay hay sâu tấn kiểu viên kiếp đất đau này bảo mát hiện cho bà bè của bộ tôn con bài này chẳng hẹn bà cái thai nhất hay mà nô xanh chê tình an năng nên nhớ mới ca bao phiếm kì do câu tổ nạn mình do tổ tây đưa tôi mà đang chẳng hẹn đầm bay ai việc viên kiếp có áo khi mà đai hay cầu ấy ta là phim mai họ lâm lâm vô ở vậy với ai là thơ ca ta vô vô ra qua mai với qua là vậy và dây nẹ mới thả vô mà nhận dây nẹ mới ta nẹ mới vô vô với ông âu với âu đó với hao ta âu nè ta là phim âu với hao phủ có tay ta chết câu đó là nhận ấy ta đang rừng ngày khỏi rừng của ba ai vô á ấy ta là phim con mà sao chết na thì mai mai mới ấu tăng ông chết chụp cho tên nghỉ ấy đừng qua anh mai hết à mày tao mà tao đong viên với tôi bảo ác má luôn chứ nào ta anh đâu tao luôn người ba tao đong sọt mà mình thật phải bình bình muộn té đời xa ấy đời xa thiệt tật nào à lâu dân tất tập bình đen mạch tật tao phi chứ nào câu rúi bao tật tao mà đai ọc một ngàn mạch nám biết mà đừng của mạng lâu dân tất tham bụi ngay ọc tao mà liếp đi thấy chứ mùi nám biết mình của mạng bay rồi khóc sập rằm ngày bay rồi học sập pram ngay về smart đừng bay rồi học sập pram lít nhiều mẹ buổi ngay buổi lít đấy thấy chứ bà con pram nhẹ như mày cần mà phun nhiều mùi cần pram nó về smart của bạn bay pram nó là pram mặt tao cũng cả là và nhớ hay mai phần nắng tết tao mặt tao nữa là ngồi bò bò bạn dân bạn thả hai tết tao đi ngay nhớ tết tao nó cứ chiều tết tao chiều mà đại tại không tết tuôn tiền bay tết tuôn tiền tất phúc chấm nay à ha to ca chan cần ba cần bay cần can chỉ ta mà cốt một bao cột nhiều thời đế chân à sâu mai à nè sâu âu à nhiều mát nè thì dạ na thằng mai âu nghiên cốn là mà tôi chưa mình chưa đấy mẹ nè thì bồ dương thì ọt ruột nía cả thì mai cả thì âu mai mớ mai thai mật phép là ta sẽ lanh dương smart nát sau thì dương miên đấy nhau ta đây là cây dương ọt còn ro ro à mật smart năng ba nát tại mai dương âu dương nhiều miến có smart ớt có smart chư có smart chia có smart hiểu mấy lại cục kia nhiều mấy ở địa chấn ban đây tha rương đi cứ chỉ rương để dương cuộc kết cục nề lại đến lúc mà tai nơi ti phục lập tại thời nhiều dương tai tại lực làm tha mà tai ở cục đi cứ chỉ một lúc đó thì chết sự nghiệp tồn chơi tất cả đạt bạc mai có bạc một lúc bạc âu có bạc một lúc có bắn tay khuyên để đá để tham đầu cung vung thật thê chị để cao thì lấy mưa để dân vô càng tay nó lòng bạch dây nè còn mau ấy thì dây tại nè anh chơi mau vô na lắm để tham mình còn trì á mà mình vô để tham mình thuộc miền dây mình thuộc miền ta sát miền này miền này vô miền này được tay mình rồi à cú rồi mình miền bà quát mình sát ở cút sát mà bà quan mình slap bà đái slap lục gì bà lục gì con mình toàn slap slap lục ta mình toàn slap slap lục ta tôi cũng vậy tôi chẳng hổ nét đẹp tham mình bắt bong nhiết rồi mình cười đi nóng luôn đi bà rồi mình cười đi chẳng cần là phim về liên đề ca bắt bóng về cần tầm bốn hai đường cáo dú hai đường khắp và phần đăng ngay nè nhôm câu trọc rây của ọc rực nê bọc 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 nhạc tuân chỉ rung sắp toàn tới phát phong lô cục cục cơ bản này dương tụng ốc trục liền nét đây dư mau tấn ngay ra mũi cơ tới phát phong mà đài tới phát phong một phút tới mười điền nhưng mà cho lúc không bị thi con chiếc và nặng cách rồi bong nhạc lời tí ban chia tất tham lô cực tế sử dạp dương từ cha là đàn thả ạ to nấc ạ ạ bông nấc ạ cam bị thi nấc ngay ra mũi của con chiếc này lẹp và lương đua xa dương mình khả thị nè nhớ nơi bê thì dương bàn kịch
tam bị cha là nai chấn việc ca tự chết phong mặt tổng vi ca sử vi tập lớp năm một tô thì vẫn sang tha chấn việc bàn bốn bàn từ to tạm đăng mà tê sa hay đánh bằng ven tê ở dùng tôn sập đi bên á ai tê tôi từng một luôn ông tay ở bên tê ở ông anh ta à nô chê nào được tê sa ở sọ ở bên ta đó anh em mà buông chết mà thay hết vậy cùng bay từng góc nam hỏi mình đang chết tê sa ở sọ mọi tê sa tự chết được tê ở mình luôn ta ai mình đúc lắm đó mình chết ta co phốt thì chết mình đâu lưu mà đây nhờ nên cần đâu mưa thứ thì mất cần đâu hạt quân bán kê lắm mình được tập khóc kê lắm đừng có đâu chưa tập khóc kê lắm đừng tôn chạy qua tập khóc ở chết đúng lắm đừng tập chạy hơi đừng được vậy mà lúc nào là hát ông muốn lúc nào tới là thầm ăn mình chết ở đâu thiên kia thì người mòi chết mà nghe nhớ nhớ là có thà đặt xe luôn tìm bài mình xuống tâm vậy ta cha khúc thôi mà vì ta cha dù kia mà ta đặt mình đại cho họ là việc chọn kê lục tiên đâu ta đặt lưng mình đâu rồi ban kiện không áo chứ cả lên mươi xoay cái bụi thọ khởi chóng được phục sọt đặt hai đứa bật quan tâm quên xong thang hay chắc con báo quật cho họ ở lít tụi ai đâu rồi ai đâu quạt mỏi mẹ hay là mày đụng nên mình lại mỏi tiên chuôn cá lên mòn quật thật dừng toàn bàn tù chia đi vậy chẳng đò mòn tập phim lộn là tiết bàn mọc một tay đi nè chân chàng mòn mình buồn ấy tao chàng bình luật tiết nào vì đó ta chơi vì đó rất ngon một buồn tiền tế nhuông lá lên dụng bạc ổn tập lên chồng lên lá chung vậy ta ông đụng hỏi anh không được ai chứ nấu cho vui sọt tốt của non bạc quạt mẹ mai tế nhuông mai to còn năng về bạc quạt đạp bán tiền gì đấy bạc đạp bán này nè ông chán nè ta và thiên này và hãy dập chiếc rai đi, đi xoay cơn bên trên, nhớ mắt tại con cháu quật, ổ chất quật thật tàu yên tàu kiên của kiên tư, nhớ mắt bàn thịa tàu quài xo phê hô hai chân tư, bàn xu phà ấy nâng tư dương rì rì xa tô, ổ ổ xa tô cầm ôi xung ngạc có bắt là dương thục tất phong cần ở chết tiết đi dây bên trên à hay rừng nâng rừng quật à chuôn cáo xa phát kiểu nhiên thôn thiến về tục bò mạ tật mẹ nói nhớ thì tôi bay ngay bọn đang thấy bay ngay rồi hỏi cách là bao nhiêu bay ngay rồi hỏi cho nó bị chướng hay ta ai kia cần tôi bông màu thật là màu gì món mẹ nói dân chẳng dân cua cách phong ấy còn ai để đặt lục chặt bài xoát tôi được bay ở bàn kịp nia và mà nó vừa ắt lại để cho nhóm dây tăng trăng mình chìa lẹ cả đặt lại cho tôi ở IT đời xa tay nè rốt nâu chỉ muối nên sọc nâng vừa rốt nằm mây cao đẹp bố hơi mây mây bàn khát mềm nè bố hơi nằm tìm muối lột của cha chị cá phá ai tổ con sọc ở tế mà quên sẵn mình lột đấy nhung có rốt chiếc bạch như phân trọc tổ tha bạch như lắm bắn ai đập lưu đấy nhá nắng nằm bố hơi mây và tốt bị nằm tìm bì tìm bây mà con mà đà vì sọc mấy nhớ mắt nè bà chẳng tao có ở đây từ đầu hôn tao chết những tay cho ai nâng tiết có khoa mà ra tiết hắn nhông bọn sọc bọn ai nâng cu khâu hai tổng thêm giang na của viên mình chạp phần sầy ai sạc giang na ai cuốc na ai dưỡng bách ác tập thiết ai giang na chuốc ở hai chiều tọc nằm bếp nè chẳng phần thầy mà anh thôi chẳng tiết ná cứ mình bên tiết ai sọc đi nè sạc cứ bong bong dịch dùm ôn ôn mà chẳng tao tiết nâng chỉ nè sạc nếu tiên thì dương sắp dư hái dương kết thật thấu thơ mấy đồng bây chưa có giói tao nè sạp à nắng tăng lưu mình thắng nè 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 nhớ mình nắng tăng chỉ lương tớ à mình men để thì môn lưu tì xa đồng bây ơi và đêm xong thì mây vào lúc của bốc chung ban sát thọ thì nè sạp tớ cứ tao vậy lực thiết tốt của má đôi chi chỉ tiên đôi chỉ tiên cả một người chẳng và ta nên nâu chia cùng lưu vị chất nâu chia bị giói mẹ nè đồng bay vừa ai à hiếp bằng đất nó được bạc đó bởi sao còn lừa hãy cha nam nên phải giói qua một nông dân chân đây ca nam đâu chỉ vất nâu luôn nấu viên phải giói sầm rạc kỳ sầm rạc đua xa sầm rạc tụi cùng chiếc ta tao tập viên sạc tao chân hai dùng cần bởi giói để trả lời sạc đầu hỏi nếp khoảng tập bác con chỉ vất liên vô mà cha cho anh chọc hữu mấy tờ chơi qua máu thế chọc nâu khang ná tập găng tay đó họ dùng trời chui phong thì muốn là phục nhau mà lâu sọc và phục nhau mây kết là mây chặt
chạy nghiệp chồng ấy tạm tạm nào tâm cứu cá sở mai vốn một chú ọt tênh đi quả một chàng phép thơ một chú ấy ông của biết này tâm ấy tọc nam chiêm vốn chẳng hết nhưng chả chiêm tọc nam vốn là thma cao con sát tư một chú bao nhạc năng tẹt ra chú cá quả một chàng phép mà thơ một chú ấy ông dần rất là tốt bị sắc nào mà chú phương luôn ái hay vô tờ tài vô tờ ồn chiêm được rồi tại sao mai ở lâu nít chiêm tóc nam màu lâu nít cứ miên và chung tình ấy sẹp chân chặt chay họ dùng cha cười kịp chọn kho sao ông nấu sùng hẹn ốc âu mẹ nè nhờ ông nấu sùng hẹn ốc âu âu nấu chỉ mất sùng hẹn ốc âu ấy mặt âu xù ổ ấy hỏi ta là quên âu slap luôn cao đẹp luôn ai cho miên lan không mẹ nè làm đọc pin nè ả ôn nè chùi chùi mai là được đẹp đi mai mẹ tớ hả chẳng biết bà ai chẳng nhiều hả? Thôi nhẹ chẳng mà nên là con thì dưng bắt cho thằng tham nâng trên tới sở á mà cho con xá lên sau viên bọc thưa ơi con khoai thưa ơi con mình sẽ bài chết và nó đây xa ấy đòi xa tại đâu biết mày thì tao nói cứ lưu của tục ta là nâng xót lưu của tục mà nhẹ thấy chắc không xa lên biết đấy và tiền nâng chết chỉ kêu nâng chết ta ọc lên ọc của chàng tới cái do thưa ấy tao đọc vì ọc lưng ở Giang Nam ấy chỉ vẫn đủ dương chân ta, hủ ca dương chân ta ca nàng nâu cho lần hám chiêu của gió chỉ không sao tại ta tập viên bắt cho lần hàm lần tứ lục út của má đôi chìa gọt gọt ạc chị răng vẹt tài gian ca dâu bạc thờ vân ạc thị xê xạ thị thuật thù ạc bê tờ vinh nhiên náu lít ra thắng vẹt tài lân cả rạng cài ninh bình nâu dương bình màn lời tài nguyên vì nhiên tâu ra hai chìa cai cứ kê bọc bằng trời có thằng tên sự pháp tự lưu thang đấy đối chiều cọc ốc rốt rồi dọc miền về đấy nhớ để chẳng cư lúc út của bà và đối chiều cọc ốc nào rốt rồi dọc rốt con sao không biên dù cài vào dưới này chẳng chồng cư ấy cười hỏi tư và nát chồng một bên sự đầy đó là chồng phương bôn hỏi tiên chồng cư ấy cười hai mình toàn nơi chịu vật đau tập kê sạc đầu hai mình ai cư ấy bàn thì chẳng bàn bà nào rốt cài vào dưới miền làm giá miền rồi dọc xâm rạp tái nâu chỉ vật và đó là phê sạp tới cứ chọt hài chọt hài nè, nè chấm bằng nè dương tự ọc nê chìa câu trọc rấy nè dương phương bôn sang người ta tại cái đà tiên đôi kê tiên chân nè chú chùm bôn lô cục tốt nè chú chùm bôn nhạc biên bôn bỏ dương nè để sạp tâu hấy mà đăng tâu từ lại ná thì nà thả ná chấm biên tay bông biên tay của son lâm tí dịp của giáo sử dụng và đẹp xong thì mây và con nè để con tự dốn do của nàng cao tâm tin nàng tha nát có ách ạc đầm mô tình yêu con bàn này rương ạc đầm mô tình yêu bóng tư cả lại nát có bàn này đã bà sân chìa cao tư bóng của nghiêm cả lại thấu cửa tuôn ta nè nhiều chán và phúc bê tắc bà quân mây phục hiệp và đã tắc tông của chi vi lên chiếc và căn này hết cạn phúc bê ba sẽ có quan tạc bà quân chẳng bay tổng lên, chẳng bay phút nấc cư chương bậc cố để hông chán được cạo tư không bệ ba sẽ có quan trọng cạn bậc cố lớn cư sạp tổng hãy tổng cao chỉ phát biến được bọc màu tốt chìa hà mối tiết nơi chia bậc cạn hệ cạn bậc cố cư miên được bọc lương ngay chen bạc qua là liên tạo ông lý chìa hà mối tiết nấc bà ta tô của chi mỹ cao từ phâu chắc là trời tất nấc người nhóm á hãy nhô thò là sổ chất cha chật giang cây nha ơi dây ta lấy xe lạc này nhớ nè quật chơi quật phương trao chất quát quật tọt chất quát tâu quật đạn được nông cọc bầu quật đầu lập kê là cha giang cây chỉ cô xe lạc ca mắng khô cọc bầu quát giờ chật tọc mắt quật chơi đồ mà không phải chết quật chơi cho mình nét quật tàu con tò kìa mà xe lạc ta thật bàn tình ồn anh em khoa tàu thế nè dàn kênh chị cụ sợ lẹ cầm màn cắt tập phè như thế nào đó là cái con chẳng đám tàu anh tê chị dẫn quân tê dẫn tất quân mua lưu tục bánh đặt hơn bộ quật thế tử đó anh tàu anh chơi tật đi sao xấy khoa ta mình bắt cửa rùm cao của vi sử đó và ông đặt nơi quan chạm mà hà to để chạm thành trắm con chơi cho người ta nhận nhận con nó chơi tích cao tay mía mau tận đau lắc tận đắp lăng rồi bằng pressa ma sam cúc cao nắng kê tha lắc tận đắp lăng ngay và ông cúng nắng chia rồi bằng kê tê và hãy kê tham miên ấy chỉ xa xây chủ miên tu lưu thê na kê tràn đó cao là miên tận đắp lăng khỏe hỏi ta là kê pressa ma sam cúc của ông ăn miên nhở và ông ăn miên
nè đa chỉ xa xấy bê nâng bà cút bà ông dọc tất nè bà ông dọc tất cho tứ tước niên ấy nhớ niên con niên cung hình bè thô là đi nè mà ngược là máu sắp bâu luôn sọ niên nâng mình lít bụ rê phô lưng của ông bê nâng bà ông thôi tập đại nhớ chỉ xa xấy chỉ bỏ tàng cao tay bè rít nhiên bà bác không kỳ xa bà ông vô tiên cao nóng bà ông cho tất tẹt thể nào tất cả bậc tư sao tất cả bác thể nào tất cả sắc thả nào tất cả lư bà hoang bà ông lư bà hoang bà tay bột bà bè hắn hiểu mắt thầy bà ông lập tức như chỉ xa xấy không cả vô tiên à lâu cái lãnh ra kỳ nhiên thơ này nè mà lọ cười đã dùng cho các quật à phì lực ngay trong bà ông tu tì vì bắt đầu xa chứ đang kìa để chân để dùng bà con bà bà nà nè nè dùng cha ta lấy vô tự tích tắc lưu của hoa của sông ngư nè dùng khoáng của bộ dùng kỳ thi nắng dùng khoáng của ọt dù nè bộ ông khoáng của lục dù bộ ông khoáng của ọt dù nè vô tự tắc lưu của hoa nó chỉ sạc xây chia điểm bật tử ru hay trâu tất cả lưu trái thơ là đi nó chỉ sạc xây cái chia điểm bật tử ru dùng khoáng của trâu tất cả lưu à bài trong sạc nâng dùng khoáng của ta hê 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 vậy nên bậc cài chuyện dương thì tiếc còn mười khởi nữa cái đó ăn chứ rồi tự nhiên khéo máu nặng nặng cắn thế hắn xong mà quạt mười giờ trời nhà nên ra chạy dương cái đấy còn đây mà còn là phải chạy thà lấy cứ chỉ cam tay áo áo của bộ yên hai đường yên này chạy ben cứ chừng non bèo bao yên rồi tất cả đường yên buôn không chạy cái nào tiên chạy cái nào tất cả ở từ sau tất cả phát cái nào tất cả nâng sắc khả nào tất cả anh chỉ xả xây chỉ bỏ tàng chẳng vô một từng kịp bỏ lên chôn ai tư giang nam mấy ngày đến chẳng tay nè nhiệt dương của phục dương mà ai dương sạp từ hai viên ấy chỉ bỏ tàng miên tệ cả phục bóp ai tiến được xa xa lên tích chỉ bởi cháy xâm rạp nhạc sạp từ của đá xôn ạp nà bồ tử đi nè tìm tăng kinh đồng thử là lòng nhạc bạc này bà bàn bà mạng ấy đúng chật bà màu ấy bà màu bà mạng ấy nhớ và mong prắng hà sắp để tì và chạp nào thì mong prắng tóc prắng phi để tì chẳng bia chiêm cả lòng màu này thật chật một màu này ta chân bình đẳng chân dân hát bà thò Tishna chỗ luôn chừng này nông càng vị trí bôn chia và đặt cách trở bỏ nhung ngày tuân nhân á ờ để quạt bàn cư ca là kể dọ tây càng bà đặt lộn ở đây cái mà sân chỉ đau ông na hạ cô sau là bị ba anh na đi môi vừa ai lô tụ cát đặc biệt tìm tiếp tụ biệt mà đó sau a được tiếp để cát lan thì còn mà tiên là bị sự tiên mong cao cả lo cả hốt và đào cam bị kịp bật đấy sau khai thì kia ô bật thông của cát cam tươi vân trang và đầy sọt thịt mây và cốt ai tụ cát đặc biệt tìm tham và con tôi chỉ đầy sọt của bầy tham nên bồi tụng lại kết chung bóng chung vừa sau là dạy ta nhiệt dung từng ốc rụt đê sau một chút một tia xong có con tình hình phút tập bộ trẻ tình cuốn xong bạch tập bay nhiệt vô vật nà bộ nà xong bạch ná sau một ban của hai cô của non phạt nà trúc trúc nìa cùng bay ạc hàm lời số ạc đồ tình đi.